El trueno retumbó como un grito ahogado en mi pecho, y el primer latigazo de lluvia me golpeó la cara justo cuando vi su silueta recortada contra el horizonte de olivos retorcidos. «Vete de aquí, Esther. No necesito tu lástima ni tu maldita ciudad», escupió Laura, su voz quebrada por el viento de Tarragona, pero sus ojos, esos ojos marrones que ardían como brasas en la tormenta, me suplicaban lo contrario. En ese instante supe que el rancho no era solo tierra y ganado, era el tumba de sus secretos, y yo acababa de cavar mi propia fosa al llegar. Me llamo Esther, tengo 28 años y vengo de las calles estrechas de Barcelona, donde el ruido de los turistas y el aroma a paella quemada son el latido de la vida. Pero Tarragona, con su costa rugosa y sus viñedos que se extienden como venas abiertas bajo el sol implacable, me llamó como un susurro traicionero. Mi tía Carmen, esa mujer de hierro que crió a mi madre con puño de terciopelo y rosario en la mano, me había escrito una carta arrugada: «Ven, niña. El rancho se muere, y yo con él. Laura no puede sola». Laura. El nombre resonaba en mi mente como una guitarra flamenca desafinada, alguien de quien mi tía hablaba en susurros, como si pronunciarlo en voz alta invocara al diablo o a los fantasmas de la posguerra. No era familia, no del todo, era la sobrina de un vecino, una vaquera que había heredado la finca vecina cuando su padre se emborrachó hasta la muerte en una taberna de Reus. «Es dura como el corcho de un alcornoque», decía mi tía, «pero el corazón le sangra por dentro». Llegué en un autobús polvoriento que me dejó en la plaza de un pueblo olvidado, donde las mujeres aún lavan la ropa en pilas de piedra y los hombres fuman cigarros liados mientras maldicen al gobierno de Madrid. Alquilé un coche destartalado, un Seat viejo que olía a aceite y a sueños rotos, y conduje por caminos de grava que serpenteaban entre cipreses centenarios. El rancho de mi tía aparecía al final de un sendero flanqueado por campos de almendros, sus ramas como dedos acusadores apuntando al cielo. Era finales de primavera, y el aire cargado de jazmín y tierra húmeda me ahogaba. Bajé del coche con una maleta raída y un nudo en la garganta, pensando en las promesas que me había hecho a mí misma: ayudar, sanar las heridas de la familia, y quizás, solo quizás, encontrar un pedazo de paz en este rincón de Cataluña que huele a mar y a melancolía. La casa principal era un caserón de adobe con balcones de hierro forjado, donde las bugambillas trepaban como enredaderas de pasión contenida. Mi tía me recibió con un abrazo huesudo, sus ojos hundidos en arrugas como surcos de arado. «Bendita seas, Esther. Dios te ha traído». Cenamos gazpacho frío y pan con tomate, hablando de todo y de nada, de la sequía que amenazaba las viñas, de las misas en la Catedral de Tarragona, de cómo el turismo devoraba las almas de los pueblos. Pero Laura no apareció. «Está en el campo con las vacas. Mañana la verás», murmuró mi tía, y en su voz había un filo de advertencia, como si estuviera protegiendo un secreto de Estado. Al amanecer, el sol se filtraba a través de las persianas como un cuchillo de luz. Me vestí con pantalones vaqueros y una camisa de lino, sintiéndome ridícula entre las herramientas oxidadas del cobertizo. Salí al corral, donde el polvo se arremolinaba como humo de un incendio lejano. Y allí estaba ella, Laura, montada en un caballo bayo, su silueta recortada contra el amanecer rosado. Tenía 30 años, pero parecía tallada en la misma piedra que las ruinas romanas de Tarragona, piel morena curtida por el sol, cabello negro recogido en una trenza que caía como una serpiente por su espalda, y esos ojos, Dios, esos ojos marrones que devoraban el mundo con una mezcla de furia y vulnerabilidad. Vestía una camisa blanca arremangada, manchada de barro, y botas gastadas que crujían contra los estribos. Llevaba un sombrero de paja que sombreaba su rostro, pero no podía ocultar la cicatriz fina que le cruzaba la mejilla izquierda, un recordatorio de alguna riña en una feria de Falset. «¿Quién coño eres tú?», ladró desde la silla, sin desmontar. Su acento era puro Tarragona, arrastrado y áspero como la grava bajo las ruedas. El caballo relinchó inquieto como si oliera la tensión en el aire. «Soy Esther, la sobrina de Carmen». «Vine a ayudar», respondí extendiendo la mano como si estuviéramos en una entrevista de trabajo en lugar de un corral polvoriento. Ella soltó una risa seca, como el crujido de una rama seca. «¿Ayudar? ¡Qué bonito! ¿Sabes distinguir una ubre de un cuerno? Vete a Barcelona a servir cafés, que aquí no hay sitio para princesitas de ciudad». Espoleó al caballo y se alejó al galope, dejando una nube de polvo que me picaba en los ojos y en el alma. Me quedé allí con la mano extendida como una idiota, sintiendo el primer pinchazo de algo que no era ira,
sino una curiosidad punzante, como el primer sorbo de un vino Priorat demasiado tánico. Los días siguientes fueron un baile torpe de rechazo y atracción. Mi tía me ponía a tareas simples: ordeñar cabras, reparar cercas, recolectar aceitunas que se amontonaban en cestas como perlas negras. Laura rondaba como un lobo herido, apareciendo y desapareciendo, siempre con una orden seca o un silencio que pesaba más que el yugo de un buey. Una tarde, mientras arreglábamos un muro de piedra seca cerca del río Francolí, nuestras manos se rozaron al pasar una herramienta. Fue un roce fugaz, pero eléctrico, como si el suelo de Tarragona se hubiera abierto bajo mis pies. Ella se apartó como si la hubiera quemado, murmurando algo sobre malditas enredaderas. Yo, en cambio, no podía dejar de mirarla, la curva de su cuello cuando se inclinaba, el sudor que perlaba su frente como gotas de rocío en una rosa mustia. Por las noches, en la veranda bajo las estrellas que salpicaban el cielo como confeti en una fiesta olvidada, mi tía soltaba fragmentos de su historia. Laura había perdido a su madre joven, en un parto que el pueblo aún recordaba como una tragedia griega. Su padre, un viudo amargado, la había criado a latigazos y ron, obligándola a ser hombre en un mundo que no perdonaba a las mujeres con fuego en las venas. Ella ama la tierra, Esther, pero la tierra no siempre ama de vuelta, decía mi tía, mientras pelaba higos con un cuchillo que brillaba a la luz de la luna. Yo asentía, pero en mi mente Laura no era solo tierra y sudor, era un enigma envuelto en espinas de alambre de púas. Una semana después de mi llegada, la tormenta estalló de verdad. No era solo lluvia, era el cielo vengándose de siglos de sequías. El rancho se convirtió en un lodazal, y el ganado mugía aterrorizado en los cobertizos. Salí corriendo al prado, chapoteando en charcos que reflejaban relámpagos como espejos rotos. Encontré a Laura luchando sola con una becerra que se había enredado en la cerca, el agua azotándole la cara como lágrimas furiosas. «Déjame ayudarte», grité por encima del rugido del viento. «No necesito tu ayuda, joder», replicó, pero su voz se quebró, y vi el pánico en sus ojos, no por la becerra, sino por algo más profundo, algo que se retorcía en su interior como una raíz enferma. La ayudé de todos modos. Juntas liberamos al animal, nuestras manos enlodadas entrelazadas en la cuerda resbaladiza. Cuando el último nudo cedió, nos miramos empapadas hasta los huesos, el trueno amortiguando nuestros jadeos. «Gracias», murmuró ella, y fue la primera grieta en su armadura, un susurro que se coló en mi corazón como el humo de una hoguera. Aquella noche, alrededor de una mesa improvisada en la cocina, con velas parpadeando como confidencias robadas, compartimos un plato de fabada asturiana que mi tía había preparado con tesón catalán. Laura se sentó frente a mí por primera vez, sin sombrero, su cabello suelto cayendo como una cascada de medianoche. Hablamos de tonterías al principio, de las ferias de San Magí en Tarragona, donde los gigantes de cartón desfilan como reyes borrachos, de cómo el mar Mediterráneo lame las playas de Altafulla como un amante impaciente. Pero el vino de la casa, un tinto robusto de las colinas de Falset, aflojó las lenguas. «¿Por qué viniste realmente, Esther?», preguntó ella, sus ojos clavados en los míos como anclas en el fondo del mar. «Por mi tía. No sé, por huir de Barcelona. De una vida que no era mía». Mentí a medias. La verdad era que había dejado atrás un trabajo en una galería de arte donde vendía cuadros a ricos que no los miraban, y a una ex que me había destrozado el corazón con promesas vacías. Pero no dije eso. En cambio, le conté de mi infancia en las Ramblas, corriendo entre malabaristas y el olor a churros. Ella sonrió por primera vez, una sonrisa torcida que iluminaba su cicatriz como un rayo de sol en una grieta. «Aquí no hay Ramblas. Solo barro y silencio. Y secretos que se pudren como higos caídos». Su voz se tiñó de amargura, y supe que había tocado una herida. Pero antes de que pudiera preguntar, mi tía entró con un plato de queso curado, y la magia se rompió. Los días se volvieron semanas, y el rancho se transformó en un tapiz tejido con hilos de rutina y deseo reprimido. Trabajábamos codo a codo, yo aprendiendo a montar a pelo en su caballo favorito, un semental negro llamado Diablo que parecía entender sus silencios mejor que yo, ella enseñándome a podar las vides con tijeras que cortaban como palabras afiladas. En las pausas, bajo la sombra de un algarrobo centenario, compartíamos cigarrillos liados a mano, exhalando humo que se mezclaba con el aroma salino del Ebro cercano.
Sus historias salían a cuentagotas, de cómo bailaba sardanas en las fiestas del pueblo, girando con faldas que ocultaban su alma rebelde, de las noches en que escapaba al acantilado de la Costa Daurada para gritar al mar sus frustraciones. Una tarde de julio, cuando el calor era un manto sofocante y las cigarras cantaban himnos al sol, nos bañamos en un arroyo escondido entre cañones de arcilla roja. El agua estaba fría como el aliento de la Sierra de Prades, y nos sumergimos riendo, salpicándonos como niñas en una fuente de la plaza. Por un momento el mundo se redujo a eso, su risa, grave y ronca, resonando contra las rocas, mi mano rozando su hombro desnudo bajo la corriente. Salimos empapadas, tendiéndonos en la orilla sobre una manta raída. El sol secaba nuestra piel, y el silencio se llenó de algo palpable, un hilo tenso entre nosotras. Laura, ¿por qué luchas tanto contra esto? Contra nosotros, susurré, mi voz apenas un hilo por encima del gorgoteo del agua. Ella se incorporó sobre un codo, su rostro a centímetros del mío, gotas de agua perlando sus pestañas. Porque este lugar me ha roto antes, Esther. Mi padre. Él me encontró una vez con una chica del pueblo. Me golpeó hasta que juré que era un error de la juventud. Las mujeres como nosotras no sobreviven aquí, dijo. Y el pueblo, con sus chismes como moscas en una herida, lo confirmó. Sus palabras cayeron como piedras en el arroyo, creando ondas que me ahogaban. Yo la besé entonces, un beso suave como el roce de una hoja de olivo, pero cargado de la urgencia de meses reprimidos. Ella respondió, sus labios salados y fieros, como el viento de la tramontana que azota Tarragona en invierno. Fue un momento de pureza, de dos almas chocando como olas contra el rompeolas de Salou. Pero al separarnos, vi el miedo en sus ojos, un velo que no se disipaba. No podemos, Esther. Mi familia. El rancho. Todo se desmoronaría. Se levantó envolviéndose en la manta como en una armadura, y se alejó caminando por la orilla, dejando huellas que el agua borraría pronto. Aquella noche el sueño me evadió como un gato callejero. Me levanté y salí al patio, donde la luna bañaba los campos en plata líquida. Oí un sollozo ahogado desde el establo, y seguí el sonido como una polilla a la llama. Laura estaba allí, acurrucada contra el cuello de Diablo, lágrimas surcando su rostro como ríos en un mapa arrugado. Me acerqué en silencio, y ella no se apartó cuando la abracé por detrás. Cuéntamelo todo, le rogué, mi aliento cálido contra su oreja. Y lo hizo. Entre hipos y pausas me habló de Ana, su primer amor, una maestra de Reus que había prometido fugarse con ella a Barcelona. Pero Ana se había casado con un viudo por presión familiar, dejando a Laura con una carta que ardía como veneno. Es mejor así. Aquí el amor como el nuestro es un pecado que no perdonan. Desde entonces Laura se había encerrado en el rancho, rechazando pretendientes y amigos, convirtiéndose en la vaquera solitaria que el pueblo compadecía en voz baja. Te tengo miedo, Esther. Porque contigo siento que podría romperme de nuevo, confesó, girándose en mis brazos para mirarme a los ojos. Entonces rómpete conmigo. Te ayudo a pegar los pedazos, respondí y la besé de nuevo, esta vez con la ternura de quien sabe que el amanecer trae tormentas. Nuestra relación floreció en secreto como las amapolas rojas que salpican los campos en primavera. Días de risas robadas en los viñedos, donde nos besábamos entre racimos maduros que manaban jugo dulce como promesas, noches de confidencias en el desván, envueltas en mantas que olían a heno y a jazmín. Mi tía lo sospechaba, lo veía en sus miradas cómplices durante las cenas, pero guardaba silencio bendiciéndonos con su rosario silencioso. El rancho revivía, Laura sonreía más, el ganado engordaba, y hasta las vides parecían trepar con más vigor hacia el sol. Pero los secretos en Tarragona son como el vino, envejecen y amargan. Una mañana de agosto, llegó una carta de Reus, sellada con cera roja como sangre coagulada. Era de Miguel, el hermano mayor de Laura, un camionero que había emigrado a Valencia pero volvía para reclamar su parte del rancho. Hermana, el padre te dejó todo por lástima. Pero yo soy el varón. Vendo esta mierda y me largo, decía, con la caligrafía torpe de quien escribe con rabia. Laura se derrumbó como un muro de piedra seca. No puede. Este es mi hogar, mi vida, sollozó en mis brazos, mientras el sol de mediodía nos abrasaba sin piedad. Lo enfrentaremos juntas, le juré, pero en mi interior, un presentimiento me roía como termitas en una viga vieja.
Miguel llegó esa misma tarde, en un camión ruidoso que escupía humo negro como acusaciones. Era un hombre de 40 años, con barriga de cerveza y ojos pequeños como uvas pasas, vestido con una camisa a cuadros que le apretaba el cuello. Mi tía lo recibió con cortesía catalana, ofreciéndole un vaso de mistela, pero el aire crujía de tensión. ¿Y esta quién es?, gruñó al verme, su mirada deslizándose por mi cuerpo como aceite sucio. Esther, sobrina de Carmen. Ayuda en el rancho, respondí con frialdad, sintiendo el peso de su escrutinio. Laura se mantuvo erguida, pero vi el temblor en sus manos. Miguel, el rancho es mío. Papá lo dejó en testamento. No hay nada que discutir. Él rió una carcajada que retumbó como un trueno seco. Testamento. Ja. El viejo estaba loco al final, bebiendo absenta y hablando con fantasmas. Pero yo soy familia, sangre de la misma sangre. Y sé lo que pasa aquí, hermanita. Chismes del pueblo, la vaquera y su amiga de la ciudad. ¿Qué diría mamá si supiera que su hija prefiere eso? El silencio cayó como una guillotina. Laura palideció, su rostro un lienzo de traición. Mi tía se santiguó murmurando una oración a la Virgen de Montserrat. Yo quise abalanzarme sobre él, arañarle esa sonrisa podrida, pero Laura levantó la mano, deteniéndome. Vete, Miguel. No tienes derecho. Pero él no se fue. Se instaló en la casa como una mala hierba, comiendo a nuestra mesa, bebiendo el vino de las bodegas familiares y soltando veneno en cada conversación. Hablaba de tradiciones, de cómo en Tarragona las mujeres como Laura debían casarse con hombres decentes, tener hijos que heredaran la tierra. Eres una vergüenza para el apellido, le espetó una noche mientras jugábamos al dominó bajo la luz de una lámpara de queroseno. Sus palabras eran dagas y cada una se clavaba en el corazón de Laura, haciendo que se replegara como una ostra herida. Yo intentaba contrarrestarlo con amor, notas escondidas en su sombrero, caricias furtivas en el corral al atardecer. Pero el miedo se instalaba en ella como la niebla del Ebro en otoño. Si se entera de verdad, nos destruirá. A ti, a mí, a todo, me confesó una noche acurrucada contra mí en la oscuridad del desván. Tal vez debas irte, Esther. Antes de que sea tarde. No. No te dejaré sola en esta batalla, repliqué, pero mis palabras sonaban huecas, como ecos en una catedral vacía. El conflicto escaló como una marea alta en la playa de Arrabasada. Miguel trajo papeles falsos, un abogado de Reus que olía a colonia barata y mentiras. Discutían en la cocina, voces que atravesaban las paredes como balas de fogueo del testamento es inválido. Papá no estaba en sus cabales. Laura defendía su derecho con la ferocidad de una leona, pero yo veía cómo se erosionaba, noche tras noche, insomnio tallando sombras bajo sus ojos. Una tarde, mientras Miguel inspeccionaba las tierras con su experto, encontré a Laura en el establo, golpeando un saco de grano con puños envueltos en trapos. Lágrimas de rabia surcaban su rostro. Es mi vida, Esther. Todo lo que tengo. ¿Por qué la sangre tiene que ser veneno? La abracé sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Porque a veces la familia elegida es más fuerte que la de nacimiento. Yo soy tu familia ahora. Pero el destino, ese cabrón caprichoso que en España llamamos duende, tenía otros planes. Aquella noche, durante una cena tensa donde mi tía sirvió conejo estofado con patatas, Miguel soltó la bomba. Había estado husmeando, hablando con el cura del pueblo, con las vecinas que chismorreaban en el mercado de Valls. Sé lo tuyo con ella, Laura. La ayudante de Carmen. ¿Crees que puedes jugar a ser hombre en mi rancho? Véndemelo o lo cuento todo. Al pueblo, a la familia en Valencia, a quien quiera oírlo. Serás la paria, la desviada que corrompió a una forastera. El tenedor se me cayó de la mano, tintineando contra el plato como un veredicto. Laura se levantó derribando la silla, su rostro una máscara de furia y dolor. Fuera de mi casa. Eres un cobarde, un traidor que vende a su sangre por unas pesetas. Mi tía intervino, su voz un trueno suave, Miguel, basta. Esto es tierra de Dios, no de venganzas. Pero él se rió, levantándose con lentitud felina. Dios no protege a las que van contra natura. Mañana traigo al notario. O aceptas, o el escándalo te hunde.
Salió dando un portazo y el silencio que dejó fue ensordecedor. Laura corrió al exterior, hacia la oscuridad del corral, y yo la seguí, el corazón latiéndome como un tambor de jota aragonesa. La encontré arrodillada en el barro, sollozando como si el mundo se hubiera acabado. Lo siento, Esther. Te metí en esto. Vete ahora antes de que te arrastre conmigo. No. Enfrentémoslo. Juntas. Pero en sus ojos vi la grieta, el miedo a la pérdida, el peso de una vida construida sobre arena movediza. Aquella noche nos amamos con desesperación contenida, besos que sabían a despedida, cuerpos entrelazados como raíces en suelo estéril. Al amanecer encontré una nota en mi almohada: perdóname. Debo protegerte. Adiós, mi amor. Laura. El pánico me invadió como una ola en cala fonda. Salí corriendo al rancho, pero ella ya había firmado. Miguel, con una sonrisa triunfal, cargaba el camión con documentos. Mi tía, con ojos enrojecidos, me abrazó, se fue al acantilado. Para pensar. Conduje como una posesa por la costa, el mar rugiendo a mi lado como un coro de lamentos. El acantilado de Tamarit se erguía imponente, sus rocas talladas por siglos de sal y viento. La encontré allí sentada en el borde, las piernas colgando sobre el abismo, el viento azotando su trenza como una bandera de rendición. El sol poniente teñía el Mediterráneo de sangre naranja, y las gaviotas gritaban como almas en pena. Laura, grité deteniéndome a unos metros, el corazón en la garganta. Ella se volvió, su rostro demacrado, pero en sus ojos ardía una chispa nueva. Esther. Firme. El rancho es de él. Pero no por miedo. Por ti. Si me quedo, él nos destruirá. Tú mereces más que chismes y ruinas. Idiota. ¿Crees que quiero una vida sin ti? En Barcelona, en Madrid, donde sea. Pero no sin luchar. Me acerqué arrodillándome a su lado, tomando su mano fría como el mármol de una tumba romana. ¿Y el escándalo? El pueblo. Mi hermano. Que se jodan. Somos más fuertes. Mi tía lo sabe y nos apoya. Y si Miguel habla, hablaremos nosotras. De amor verdadero, no de pecados inventados. Lágrimas rodaron por sus mejillas, mezclándose con el salitre del mar. Tengo miedo, Esther. De perderlo todo. No lo perderás. Lo reconstruiremos. Juntas. El trueno lejano anunció la tormenta que se avecinaba, pero esta vez no huí. La besé allí en el borde del mundo con el abismo a nuestros pies, y el cielo abriéndose sobre nosotras. Ella respondió y en ese beso sentí la promesa, no de un rancho, sino de un hogar forjado en fuego y lágrimas. Miguel no ganó del todo. Mi tía, con astucia de viuda catalana, sacó un testamento oculto, uno que el viejo había escondido en la iglesia de San Pere y San Pau. El rancho era de Laura inalienable, y Miguel se marchó con el rabo entre las piernas, mascullando maldiciones que el viento se llevó hacia Valencia. No fue fácil. El pueblo chismorreó como era de esperar, miradas torcidas en el mercado, silencios pesados en las misas. Pero nosotras, con la terquedad de las raíces de olivo, resistimos. Vendimos parte de la tierra a cooperativas ecológicas, trajimos turistas para catas de vino en las bodegas, y el rancho renació como un fénix de las cenizas. Hoy, 2 años después, camino por los viñedos con Laura a mi lado, su mano en la mía sin vergüenza. Tarragona nos ha marcado con sus costas rugosas y sus tradiciones inflexibles, pero también nos ha dado alas. El amor en esta tierra de pasiones contenidas, no es un secreto, es una revolución silenciosa, un flamenco bailado en la penumbra que ilumina el alba. Y en las noches de tormenta, cuando el trueno retumba como un eco de aquel primer día, nos abrazamos en el establo, riendo de lo que fuimos y celebrando lo que somos. Porque al final el rancho no era solo tierra, era el suelo donde plantamos nuestras verdades, y ellas, contra todo pronóstico, florecieron.